Ok les roses, à la chasse aux mecs. Grease. Comme ça, Sandy. Mais c'est vrai, Danny. J'ai passé l'été le plus merveilleux de ma vie. Nous devons nous séparer. C'est injuste. Danny, ne gâche pas tout. Comment peux-tu dire ça? Je ne gâche rien, j'améliore. Danny, est-ce la fin? Non, bien sûr que non. Ça n'est que le commencement. Ici Vince Fontaine, l'unique. Avec moi, le jour se lève toujours en musique, musique, musique. C'est la rentrée, debout, secouez-vous. L'école attend, ne perdez pas de temps. Allez en classe, pas de grimaces. Et pour commencer la journée du bon pied, voici mon morceau préféré. Scolaire qui marquera les annales de l'école lyonnaise, vendredi soir aura lieu la première veillée d'encouragement à nos sportifs. Si vous ne pouvez faire de sport, au moins ayez l'esprit sportif. Et maintenant, une excellente nouvelle. Des réalisateurs vedettes de la télé ont choisi l'ARC Roman et notre école de danse pour être le théâtre d'une émission en direct. Vous allez pouvoir montrer à la nation entière l'élévation morale, la bonté, la générosité, la qualité des élèves qui font la fierté de l'école lyonnaise. Tout ce que t'as fait à la plage. Raconte. C'était rien du tout. Oh. On sait ce que ça veut dire. Avec allez, raconte, Danny. Tu as mis la main et tout. Allez, fais pas prier, raconte. Sandy, qu'est-ce que tu as fait cet été? Oh, j'ai passé mon temps à la plage. J'y ai connu un garçon. T'as fait tout ce chemin pour te taper un seul mec? C'est qu'il était spécial.
Tu sais, ils se valent tous. C'était tout à fait romantique. On veut allez, tout savoir, tout, d'accord. Elles sont pas mal. Je ne vois même pas que je vous donne tous les détails. Si, si, justement. Oh, c'est très bien, alors voilà. Summer loving had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Met a boy cute as can be. Summer day is drifting away to the summer. Ta bagnole tombera toutes les filles. Et moi, je suis sûr qu'aucune fille montera dedans avant d'être tombée. Allez, au moins, il pige vite. Hé, hey, Zuko, j'ai une surprise pour toi. Ah oui? Oui. Sandy! Denis! Sandy, qu'est-ce que tu fais ici? Je te croyais reparti en Australie. On a changé nos projets. Oh, ça alors... C'est la vie, ça, mon petit. Et la vie, tu sais ce que c'est. Ça va et ça vient. Y a rien à y faire. Danny. Oui, c'est mon nom et tu vas l'user. Mais enfin, qu'est-ce que tu as? Tu me demandes ce que j'ai, moi, mais c'est toi qui tournes par an. Oh, qu'est devenu le Danny que j'ai connu à la plage? Ah, non, j'en sais rien. Ça me passionne pas, peut-être. Peut-être bien qu'il y a deux Danny Zuko. Hein. Passe une annonce dans le journal à la rubrique disparu. Ou alors, jette un coup d'œil dans le bottin, on sait jamais. Hein. Je ne veux plus te voir et je voudrais ne jamais avoir posé les yeux sur toi. Oh, oh. Bah, j'espère qu'il va pas revenir le flinguer. Il était si gentil cet été à la plage. Oh, écoute, Sandy, les hommes, c'est des rats. Tu sais ce qu'il te faut? Quoi? Une soirée rien qu'entre filles. Hein? Oui. Les roses dorment chez moi ce soir. Viens, ça te changera les idées. Qu'est-ce que tu en dis? Mm-hmm. Parfait, ça te plaira. Allez, viens. Et maintenant, qu'est-ce que vous diriez, mes chéris, d'un petit coup de rouge, histoire de créer l'ambiance? Vin du canton du Tessin, Fédération Helvétique.
J'ai apporté de quoi se ravitailler, pas d'amateur. Ma parole, nous allons faire un vrai festin ce soir. L'étiquette dit que ce vin est un vin de dessert. Hey, tu pourras en donner un peu à Sandy. Oh, je n'y tiens pas. Je suis prête à parier que t'as jamais bu de vin. Oh, si, j'ai bu du champagne au mariage d'un de mes cousins. Oh, bah dis donc. Qu'est-ce que t'attends? On n'est pas contagieuse. Hé, hey, dis donc, est-ce que ça te plairait que je te perce les oreilles, Sandy? Da-da! Oh, taisez-vous! Assez! Est-ce que ce n'est pas dangereux? Non, pas avec moi, je suis une future coiffeuse esthéticienne. Mais est-ce que par hasard t'aurais peur? Non, du tout. Tiens, Frenchie, j'ai une épingle à trappe. Pour une fois, tu as ce qu'il faut quand on en a besoin. Parfait. Et Frenchie, je crois que nous devrions y renoncer. Ah, tu ne risques rien. Mon père sera furieux, je te promets. Oh, Sandy, il vaut mieux opérer dans la salle de bain, tu sais, parce que ma mère m'en voudra à mort si j'inonde de sang son tapis. Quoi? Rassure-toi, ça ne saignera pas longtemps. Frenchie, je ne me sens pas très bien. Te fais pas de bile, Sandy. Si elle te rate, elle planquera tes blessures sous une nouvelle coiffure. Oh, c'est malin. Oh. Il faut souffrir pour être belle. Ah! Trouvez-moi un peu de glace pour engourdir les lobes. Fourre-lui dans la tête sous le robinet d'eau froide. C'est un truc encore plus radical. Oh! Elle est rose, Sandy est malade. À la première oreille, à la première goutte de sang, oh, toi, je ne te confierai jamais mes oreilles. Ah oui, ce sera tant pis pour toi, parce que moi, je viens d'être admise à l'école de coiffure d'art et d'esthétique. Tu veux dire que tu abandonnerais d'elle? Je ne considère pas que c'est un abandon. Je considère que c'est une avance stratégique forte et mouvante. Oh, Sandy. Tiens, voilà une brosse à dents. Vraiment confuse, tu sais. C'est rien. Oh, avec son air de petite sainte, elle me soulève l'estomac. Look at me, I'm Sandra D. Lousy with virginity. Won't go to bed till I'm legally wed. I can't, I'm Sandra D. Watch it. Hey, I'm Doris Day. I was not brought up. Come across, even rock cuts and lost his heart to Doris Day. I don't drink, no! Or swear, oh! I don't rat my hair, ew! I get ill from one cigarette. Keep your filthy paws off my silky drawers. Would you pull that crap with a net? As for you, Troy Donahue, I know what you wanna do. You've got your crust, I'm no object of lust. I'm just plain Sandra D. Elvis! Elvis! Let me be! Keep that pelvis far from me. Just keep your cool, now you're starting to drool. Hey, Bongo! I'm Sandra D. Pourquoi te moques-tu de moi? Et on est susceptible par-dessus le marché. Nothing else for me to do.
Je sais ce que je... Johnny... Oui, cette bagnole pourrait être systématique. Hydromatic. Why it's greased lightning. Greased lightning. Get some overhead lifters and four-barrel quads, oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Fuel injection cut up in chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll keep you get the money. With a four-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, never get licensed. Greased lightning. Go, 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 go. Greased lightning, you're burning up a quarter of a mile. Lightning, you're coasting through the hip-lap trial. You are supreme, the chicks are cream. J'ai pas le temps, je t'assure. Appelle-moi. Salut, Sandy. Salut. Comment tu vas? Je vais bien, merci. Parfait. Sandy, ça fait un bout de temps que je voulais te parler. Mais de quoi? Je voulais te parler de la nuit, de la veillée, tu sais, de ma façon d'agir, j'ai été horrible. Parce que tu comprends, c'était pas moi du tout ce soir-là, tu comprends? Enfin, c'était bien moi, naturellement, et c'était pas moi. Et... C'était une sorte de... Oui, c'est ça, de personnage que... Oui, une sorte voilà de personnage moi, j'aime mieux la compagnie d'un garçon simple comme Tom. Simple, c'est le mot. Il a planqué sa cervelle dans ses biceps. Tu es jaloux, on dirait. Oh... Jaloux, moi. Oh, Sandy, je t'en prie, ne me fais pas rigoler. Oh. Et qu'as-tu de mieux que lui? Tu le demandes, mais j'ai tout de mieux que cette cloche. Alors prouve-le et je te croirai. To tell a teenage ne'er-do-well, most mixed up, non-delinquent on the block. Your future so unclear now, what's left of your career now?
Can't even get a trade in on your smile. Beauty school dropout, hanging around the corner store. Beauty school dropout, it's about time you knew the score. Well, they couldn't teach you anything. You think you're such a looker, but no customer would go to you unless she was a hooker. Baby, don't blow it. Don't put my good advice to shame. Baby, you know it. Even dear Abby'd say the same. Now I've called the shot. Get off the pot. I really gotta fly. Gotta be going to that malt shop in the sky. Go back to high school. Bonsoir, filles et garçons. Nous allons bientôt avoir l'antenne. Mais avant, pour vous mettre dans l'ambiance, un petit rock. Hound Dog de Shanana. You ain't no but a hound dog. Et à toutes. Eh bien, vous serez ravis d'apprendre une chose, c'est que je ne jugerai pas cette compétition. Dans quelques instants, la nation tout entière aura les yeux braqués sur notre studio de danse et j'attends de vous une conduite irréprochable. Pour cette compétition, trois règles à respecter. Règle numéro 1, pour participer, vous devez être au moins deux personnes. Règle numéro 2, si pendant la compétition, un des juges vous tape sur l'épaule, vous devez immédiatement quitter la piste. Et règle numéro 3, tout comportement vulgaire ou déplacé sera immédiatement sanctionné et vous serez disqualifié. Merci amis et copains, grand ami du frottin, fort en thème et bon en rien. Vite sur tête, vous veut du bien. Brillez, brillez, amusez-vous comme des singes, comme des fous, c'est le principal après tout, et tout le reste, on s'en fout. Oubliez la caméra, faites comme si on n'avait pas. Pense à vos pieds, pense à vos pas, ne pensez qu'à ça.
Et surtout, n'en faites qu'à votre tête, même s'il n'y en a que ça en bête. Rappelez-vous ça en tout cas. Une tape sur l'épaule et allez, oust à la piole. N'a aucune. On va au deuxième pont et on revient. Le vainqueur gagne la bagnole perdante.
Vas-y, petit. Tu vas voir que ma poussière se pose. Que les divertissements et festivités de la fin d'année ne commencent, j'espère que tout le temps passé ici au studio de danse vous aidera à affronter l'existence et ses pièges. Donc, gardez tous au fond de vos cœurs le souvenir des moments passés au studio lyonnais. Bon voyage! Tu es sûr, c'est lui? Hey, Danny! T'as mis chez Sportif à présent? Hey, Danny, tu vas mal masquer? Dis donc, tu veux faire concurrence à Tom ou te foutre de lui? Pendant que vous piquiez des gabochons de radiateur, moi, les gars, je veux m'entraîner. Oh, Zuko Sportif, on aura tout vu, je crois rêver. Tu rêves pas. Tu nous laisses tomber, alors? Enfin, vous pouvez pas rester toute votre vie des suiveurs. Allez, soyez pas inquiets, on restera toujours des copains. Seulement, il y a Sandy, et pour elle, il y a rien que je ferai pas, c'est tout. Rends-moi tes salades, mec. You better on.
aura quitté le lycée. Peut-être bien qu'on se perdra tout à fait de vue. Ah non, ça n'arrivera jamais. Qu'est-ce t'en sais? J'en sais rien, mais j'en suis sûr. Shoop-a-doo-wop-shoop-a, chang-chang, chang-a-da-chang-a-bop. We'll always be like one. Change.
Ah, mais elle s'appelait Sandy. Non, parce que moi, la meuf que j'ai rencontrée en Australie, elle s'appelait Sadie. Bon, je vais lui dire, je veux pas être avec elle, en fait.